Peue nyang ka lheueh neupaparkan lé gurée agam keupada geutanyoe mandum nyan saboh manfaat nyang cukup raya lagée na dan menjadi sebuah pegangan bagi geutanyoe ateueh nama sharing-sharing ileumé nyang ka lheueh neupaparkan dan jeuet keu meuneumat bagi geutanyoe supaya tateupeue peue nyang geupeugah nyan mandum na kheueh misi-misi nyang ka dijalankan lé para-para bangsa dari laôt nyang laknatillah nyan, nyang sabe-sabe hana pré uroe malam, meuthon-thon, meubuleuen-buleuen, meu-uroe-uroe, sentiasa sabe-sabe dipeugét, dipeudong kuasa keuzaliman keupada geutanyoe bansa Aceh. Alhamdulillah that-that, na cit bacut dari lôn kan, berkaitan lagée dipeugah peue kheun, pemilu nyan gurée agam. Jadi kan, deuh takalon, bansa Aceh jinoe sebahagian alhamdulillah dengan rahmat Po teu Allah nyoe ka sadar, le nyang ka geupeurhatikan dari jeunaweueb-jeunaweueb nyang beutôi nyang beudasarkan dengan kiban huköm Allah Taala, kiban nyang neuwasiet lé Rasulullah, kiban nyang kheun meuneumat peudong kedaulatan dan nyang hak, nyang seubeuna-beuna hak untuk talawan keubatilan. Meunoe gurée agam kan, kiban dari pandangan Teungku Agam nyoe kan, ureuëng-ureuëng bansa Blahdeh Laôt nyan jinoe kan sabe keudroe-droe nyan ka karu tapeugah kan. Hai meuseu jih nyang dari blah nan peu kheueh Jawakarta keudeh. Le ka awaknyan ka dituntut masalah meuseu pemilu terhadap pemerintahan dan kezaliman nyang ka dipeugét lé awaknyan, bahkan ureuëng-ureuëng nyang daerah awaknyan pih hana menerima lé tentang kekuasaan-kekuasaan nyang disebut jinoe tapeugah raja dan sistem raja Jawa, ai keuh nah. Kiban dari pandangan gurée agam berkaitan hal-hal nyang lagée nyan ataupun kiban tanggapan droeneuh gurée agam? Bacut, terima kasih meunan lé bak lôn. Göt, izin Teungku host nyang ulôn peumulia Teungku Abdul Jalil. Kan bunoe na lôn sebut kan, di Indonesia nyan kan terdiri dari lhée boh kelompok rayeuk. Kelompok yang terbesar adalah mayoritas jih kan Islam. KTP Islam lah. Kita kan hak kita yakin peue Islam beutôi atau hana kan. Jadi kelompok yang kedua adalah kelompok nasionalis. Kelompok nyang keulhée nyang disebut-sebut bahaya laten, nyan jih keureuja jih yub tanoh nyang geukheun PKI lah bahasa kasar. Jadi lhée boh kelompok rayeuk di Indonesia nyoe. Sedangkan Islam nyoe kan menjadi rebutan ketika terjadi pilkada. Maka dipeugah di dalam sistem demokrasi Indonesia hanjeuet politik identitas. Identitas arti jih Islam. Agama, hanjeuet mé agama, hanjeuet mé ras, hanjeuet mé, pokok jih ras lah, hanjeuet mé agama, hanjeuet mé Islam, hanjeuet mé gereja dan seterusnya. Jadi, pakon uroe nyoe di Jawa Barat nyan seluruh doktor, bukan doktor, kan dokter, kan dokter kesehatan, ureuëng-ureuëng carông lah, S3, doktor kan. Nyan advokat, pengacara, oleh intelektual, didu awaknyan hai tem lé dengan sistem demokrasi, dengan cara-cara nyang lagée nyoe. Dilakée awaknyan kebebasan untuk mengelola wilayah droe. Merdeka lah bahasa jih, cuma hana ipeutrok langsung. Meunan cit di Medan, di Medan kan na Medan Merdeka. Ben kira hana lah. Nyan awaknyan trok Belanda ijak. Bèk lôn buka lah gerakan awaknyan, silakan mantong. Dan doa ureuëng malam awaknyan beuyakin dan percaya dan beuistiqamah. Bèk goyang. U Belanda ijak awaknyan. Bèk lôn peugah nyan. Jadi di Jawa Timu, uroe nyoe na kelompok ulama. Ulama awaknyan hai kheun bahasa Jawa kheun kiai, kiai-kiai. Dan tokoh-tokoh. Awaknyan dituntut bahwa harus teudong nanggroe khalifah, pih kheun nyan. Awaknyan sistem Islam lah. Cara droe. Jadi mamandum uroe nyoe, meunyoe di Papua cit prang awaknyan kan. Jeulaih, nyan di Manado na cit, di Maluku pun lom, mamandum seluruh wilayah. Nyan na kelompok di Kalimantan, awak Dayak, awak nyoe, awak nyan. Nyan kan mamandum gara-gara uroe nyoe Indonesia kan nyang dimat kan wartawan, supaya bèk dibuka, bèk di follow up, bèk di blow up. Akhé jih peue nyang teujadi? Kan lagèe contoh di Jawa Barat nyan. Di Tasik, di peue kheun, di Garut. Nyan bekas-bekas ureueng di ITI awai, awak taswir awai. Ha, meunan cit di Makassar. Nyan bekas-bekas mantong na beunih-beunih nyan ureueng Kahar Muzakkar di ITI. Jadi ketika terjadi peue kheun, gelombang kekecewaan nyoe. Sedangkan Aceh cit ka jameun keu jameun geutanyoe. Uroe nyoe mamandum ureueng nyoe teungoh ipula, Sedangkan tanyoe ka teudong bak kayèe nyan lagèe lôn peugah lampôh u nyang geupulang lé wali. Cuma hana muboh lom. Setiap tapula pasti ditimoh. Pakon uroe nyoe hana, nyang tumbuhan boh lampôh u nyan ka rhot pageue nyoe keu lôn. Pageue ka rhot, lampôh u ka talo, u hana muboh. Malah ikab lé ujoe lom. Sedangkan awak laén lagèe Padang na terjadi perlawanan cit, ilôn hana kheun pemberontak. Jadi kalimat pemberontak hana jitangui bak ureueng berjuang. Meunyoe na ipeugah ureueng Aceh nyang berontak, nyan salah. Maka ilôn bahasa nyang lôn gunakan cukup hati-hati lôn. Lôn hana peugah gubernur Aceh. Lôn sabe lôn kheun gubernur Jawa. Sabab Aceh gohlom na nanggroe, pane gubernur tanyoe nyan gubernur Jawa, ipeuduek Aceh, ureueng Aceh. Pane na pemimpin di Aceh nyang na kan lamiet nyan lamiet. Hai tarong jaroe gaki pai. Dia peugah pemimpin. Peu kheueh pemimpin na di dalam sistem Islam jak pilih-pilih droe? Hana, hana jak melacur menjadi pelacur politik. Jadi poin jih pakon kekecewaan seluruh Nusantara nyoe. Ha, kan cuma nyan, Jawa nyan pih na dasar nanggroe jih, na dasar kerajaan. Sunda nyan na dasar jih. Peue raja Sunda nyan. Ha. Na jih deungon panglima perahu jih, deungon raja droe awak nyan. Mamadum na raja. Pakon dipeugadôh lé setelah Perang Dunia Kedua ijok iboh nan Indonesia. Tujuan Amerika Yahudi, Yahudi Amerika nyoe untuk dipeugadôh Kesultanan Islam seluruh Nusantara nyoe bèk bangkit Islam. Ha, pakon lagèe uroe nyoe lakèe ma. Hai tanyoe analisa dugaan jeuet, bèk tapeugah pasti. Nyoe na dugaan, menurut dugaan lôn. Nyoe bahasa hukum beutôi. Menurut dugaan lôn, peukheun NU nyoe, Nahdlatul Ulama yang terbesar organisasi ureueng-ureueng gampông nyoe, nyang hana modern lah, takheun amatir lah. Tapi cukup le ureueng jih NU nyoe. Beda dengan Muhammadiyah, nyan kan ulama yang modern kan. Jadi dua boh kelompok besar organisasi Islam nyoe, nyang geukheun Muhammadiyah dan NU nyoe, hana cita-cita peudong nanggroe Islam awaknyan. Ha. Maka ketika dibubarkan Hizbut Tahrir nyan, yang tujuan jih untuk menjadikan negara khalifah. Ha. Ha. Dibubarkan. Ha. Jadi, nyan kan persoalan dasar. Karena hana mungkin lhèe boh kelompok rayeuk bunoe lôn peugah, Islam, nasionalis dan yub tanoh nyoe, awaknyan bersatu hana mungkin. Kalon dari jameun keu jameun, dari jameun Soekarno, urusan jih peutupat peperangan, peutupat wilayah, kon peutupat kesejahteraan. Jameun Soeharto jih peutupat ureueng lawan politik. Jadi setiap pemimpin nyang timoh di Indonesia nyan saling menyandra dan saling tersandra. Karena na berdarah-darah jaroe jih. Soekarno jih cue wilayah jih, peutupat wilayah. Na peperangan di ITI, na peperangan perlawanan Gatot Soewirjo di Jawa Barat, PPRI di Padang, Jenderal Simbolon di Medan, dan di Aceh di ITI Abu Daud Beureueh. Walaupun Abu Daud Beureueh ka geujak peudong nanggroe geuh nyan, geujak peusaboh Indonesia, Islam Indonesia. Lheuh kiban lumpo geuh nyan, trok uroe nyoe hana trok-trok lumpo nyan. Ha, jadi meunan cit di Jawa. Jawa Timu, Jawa Barat, sampai mamadum. Idi nyan dijak reubot lom Irian Barat lé si Bulu nyan. Bulu nyan keu lôn, rakusa jih. Soekarno. Beudôh Soeharto kiban diteramkan wilayah nyan. Akhé jih, ijih pih hana tuoh peutimang. Sampai timoh G30S PKI, cara direbut kekuasaan bak Soekarno, bak Soeharto. Nyan kan settingan mandum kan. Pergerakan karena Soekarno jih toe ngon Cina, Soeharto toe ngon Amerika. Pokok jih karu antara Amerika ngon Cina gara-gara G30S PKI nyan. Gerakan yang dilakukan Soeharto didukung Amerika, gerakan yang dipeujak oleh Soekarno didukung oleh Cina. Maka Soekarno siteungoh Cina, siteungoh nyan. Pokok jih na likot-likot na Belanda lom. Jih ujong-ujong jih nyan permainan internasional dipeumeu'en Indonesia menjadi daerah yang hantom pernah aman. Man meunyoe kajian lôn lagèe nyan, man meunyoe na kajian ureueng laén lom.